كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, шен цӀийндега ша мел беш болу некъ дӀабуьйцуш хилча, даим связь йоцуш хилча, или ала нис ца ло, я даима и бохуш йолуш бераш ларош ца хилча, цуьнга ша со хӀокху кӀирнах массо а хенахь цига яха езаш ю хьуна аьлла, юха цуьнгара пурба даккха ца дезаш, иштта нисдан мегий боху, хьарам дуй тӀаккха цу зудчо беш болу некъ? АллахӀ реза хуьлда шуна аша беш болу балхана. Зудчо цӀийндегара шеко яц, ша арайолуш, масалан, цӀийндегара ала деза ша арайолуш ю аьлла. Амма цӀийнда, масалан, связе воцуш хьал нисдала дало, цхьана ханна вахана цхьана Ӏаш лаа тарло, масалан, и тайпа хьолехь зуда, масалан, шен хьашт долуш араяьлла цхьа хӀума ца дича ца долуш долчу метте яхарх, цунна къа хир дац, иншааллахӀ. ТӀаккха зудчо цу хаттарга ма-хиллара, шен цӀийндега хаам бичхьана иштта ца яхча ца йолуш хуьлу ша, шен гӀуллакхе араяла езар ю хьуна аьлла. Валлаху аӀлам.